txiv has tas hnub no mej txiv yog tug kws ntseeg Vaajtswv lawm, ces mej xob coj tej nyuas txiv hmab txiv ntoo nyuas pev xij tej rua mej txiv, mej txiv tsi nyob hov ntawm no lawm. Tej teb chaws no muaj dlaab txwj nyoog muaj kev phem tsi zoo ntau yaam. Yog mej tuaj los mej quaj los mej tsi xob caw tsi xob has ub has no rua qhov tej ntsuj plig phem tsi zoo yuav nrug mej moog vaaj moog tsev. Es mej txiv nyob, mej txiv ces nyob ntawm Vaajtswv lub teb chaws lawm, es mej ua lub sab luj, lub sab ntev, tso sab rua Vaajtswv. Es tsi tau qha tas mej tuaj mej yuav tsi tuaj quaj, tuaj hlub tuaj saib, kav tsij tuaj hlub tuaj saib. Tab sis tsi xob nqaa zaub nqaa mov tuaj rua nwg noj, nwg tsi noj lawm, nwg yog nyob ntawm Vaajtswv lub teb chaws lawm. Es has rua mej cov ua nam, mej cov ua tub ua kiv paub le has ntawd, peb yuav muab mej txiv tso rua qhov chaw hov ntawm nuav, moog txug hnub kws Vaajtswv hu nwg rov qaab moog ntsib Vaajtswv saum Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, Vaajtswv tso tug ntsuj tug plig rua rua nwg lub cev. Peb muab nwg tso rua qhov ntawm nuav, es peb suav dlawg koom sab ua ke, peb yuav muab nwg fij rua Vaajtswv hab muab nwg tso rua qhov chaw kws Vaajtswv tub ntaaj tseg rua nwg lawm. Vaajtswv ntuj, qhov chaw hov ntawm nuav yog thaum chiv keeb lug koj tub yeej npaaj tseg rua txiv tswj fwm. Lawv le koj txuj lug has tas koj xuas aav rua puab nwg, es txuj paa yog koj tshuab rua nwg. Es hnub no koj tshu nwg txuj paa lawm, ces nwg kev nqaj tes tawv zoo le cov aav kws koj muab lug puab nwg, zoo le kev khaub pluag kws peb naav. Txawm yog peb naav kev khaub pluag hov ntawd zoo nkauj zoo nraug npaum le caag, los thaum peb lub cev tawm ntawm kev khaub pluag ces kev khaub pluag poob rua huv aav, es kev khaub pluag tsi muaj nuj nqes dlaab tsi lawm. Es Vaajtswv, yog le hov ntawd tug ntsuj tug plig tau tawm ntawm lub cev no lug nrug Vaajtswv ntuj koj nyob lawm, tab sis tshuav cev nqaj tes tawv, es peb yuav muab nwg tso rua qhov chaw kws Vaajtswv koj yeej npaaj tseg rua nwg lawm. Peb tub nrhav ob peb qhov, tab sis zoo le lub sab xib qhov nuav, es peb tau lug tso rua qhov nuav, peb ruaj sab tas Vaajtswv qhov nuav yeej yog qhov aav koj muab lug puab nwg. Es nwg tau sab pw qhov chaw hov ntawm nuav, thov koj tiv thaiv tsi pub dlaab txwj nyoog, kev phem tsi zoo lug looj koov ntxeev ntxag, coj lub cev coj lug moog ua ib lub. Thov koj tsi txhob ca dlaab txwj nyoog siv nwg lub cwj pwm, siv nwg lub cev lug moog ua npau dlub npau suav rua tej me tub me nyuam tas puab txiv nim tshaib nqhes, puab txiv nim zoo lub le nuav, nuav yog dlaab txwj nyoog lub hwj chim. Es thov koj tshuav them dlaab txwj nyoog lub hwj chim kuas tawm, tsi pub nwg lug dlaab txwj nyoog lug looj koov ntxeev ntxag tej me tub me nyuam, rua qhov txiv nrug Vaajtswv ntuj koj nyob qhov chaw tau zoo lawm. Es Vaajtswv ntuj, thov koj paab kom peb cov kws ua neej nyob peb txawj zaam txim rua nwg, es nwg zaam txim rua peb, peb tso ib puas yaam tshaav tseg. Peb zaam txim rua nwg hab nwg zaam txim rua peb, hnub nuav peb tsi khi nwg, nwg tsi khi peb, es kom peb ua lub neej nyob kaaj sab lug hab nwg moog kaaj sab lug. Es thov Vaajtswv koj zaam txim rua peb. Qhov tseem ceeb kawg nkaus peb ua koj tsaug kws koj pub rua peb muaj ib leej txiv kws zoo kawg nkaus lug xaus rua hnub nuav. Es koj coj nwg rov qaab lawm los peb ruaj sab tas koj paub yaam zoo pub rua peb. Es thov Vaajtswv koj paab nrug rua txiv neej tswj fwm tig ntsej tig muag rov qaab lug hlub peb, lug saib peb, paab tej me tub me nyuam ua lub neej yaav tom ntej, ua lub neej rua Vaajtswv ntuj koj tau ntsej tau muag, ua lub neej rua puab txiv tau ntsej tau muag, sawv puab txiv qhov chaw. Es peb yuav muab nwg tso rua qhov chaw nuav. Thov Vaajtswv koj tiv thaiv, thov Vaajtswv koj nrug nwg nyob, muaj ib hnub peb yuav rov qaab ntsib nwg ntawm Vaajtswv koj lub xub ntiag. Es peb muab nwg fij rua koj, peb muab lub cev tso qhov chaw nuav ntawm peb Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv lub npe kws zoo kawg nkaus. Amees. If we are ready, and koj puas nyob no?